Na me dey live this life. Is this my life? Make e no be say another person dey help me dey live the best part of my life, na the foolish side dem go carry give me. E no go funny o. Bro, dem don carry fight come meet me o. Hey, Jesus. Bro, dem carry fight come meet me. See wetin I dey, ah, today is a glorious day. Ah, you wan fight me, bro? You wan follow me do? You wan, no. Guy, you dey your senses at all? You dey your senses at all? Wetin I dey see for here? This boy, you no know me o. You dey play with fire. You dey play with fire. Go and ask questions. And if you provoke me now, I go abuse your human rights for you. See, no annoy me o. No annoy me o, guy. Gege, abeg, Gege, abeg, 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 abeg. I be your mate. Abeg, abeg. I be your mate. Abeg na. No, I go plan. E be like say this guy fit start come play for this place o. I go wound you, brother mine.